Itedmi kada kayo kabsat iti maysa nga naragsak ken nabara nga kablaaw. Dua nga panang kablaaw kabsat. Happy Sabbath ken Merry Christmas. Ta daytoy aldaw nga panaginana ket December 24. Bispiras kabsat iti celebraran iti sangalubungan nga panakayanak iti manubot tayo nga ni Apo Jesus. Ket daytoy met kabsat nga oras isumet iti panangrugi iti aldaw na santuan nga isu iti inted ni Apo Dios nga agpay kada tayo. Aginana tayo tapno dagiti banbannog tayo kabsat dagiti pigsa nga isu iti nausar tayo kadaytoy nga lawas ket babaen iti panaginana tayo ni Apo Dios itid na. Ti panaginana tayo ket panangtungpal tayo dayjay bilin ni Apo Dios. So nga anyan nga nagsayaat, anyan nga nagragsak kakabsat. Nga gundaway nga daytoy nga oras iti panangadal tayo iti leksyon tayo. Ket isu iti panangawat tayo iti na isang sangayan a bendisyon nga aggapukin ni Apo Dios. Isu nga numalagip tayo kakabsat iti naglabas. Actually, dalagay niti 1 week sakbay nga aglipas iti daytoy nga agdang mga tawen 2022 ket aglipas met ti panagad-adal tayo kabsat kadaytoy nga quarterly tayo. May panggap kakabsat iti patay, iti ipapatay ken iti masakbayan anamnama. Ni Apo Dios iti nakiadda kada tayo kadagiti naglabas nga panag-adal tayo. Ket dawaten tayo nga ti sagot iti sirib ken panangidalan iti Santong Espiritu. Ited manen ni Apo Dios kada tayo kabsat agkararag tayo. Naindaklan nga Dios amami nga dakat sa dilangit. Agyaman kami launay tayayaten na kami. When inted mo iti anak mo nga bugbugtong tapno da kami ket maisalakan manipod kadag iti basbasol mi ket maikan kami ama iti biag nga granayon. Agyaman kami iti aldaw nga nasantuan. Agyaman kami kadaytoy nga gundaway nga agkakadua kami manen. Tapno adalen mi iti napateg asaom kadaytoy nga lawas nga inadal mi. Dawaten mi ama nga iti Santong Espiritum ti makiadda kada kami. Idalan na kami. Itinagan na po mesos dinawat mi digitoy. Amen. Lesson number 13 kakabsat. Ti paulo na ti proseso iti panangukom. Iti paset a mayulo ket masarakan ijay mikadwa a Korinto 5 versikulo 10 na isurat ket basaen tayo kakabsat. Tamasapul adatay amin maiparangarang tayto iti panangukom ni Kristo. Tapno maysa awaten na iti supapak iti inaramid na babaen ti bagina na imbagman wenno dakes. Adalaeng kakabsat iti dua nga klase iti aramid iti tao. Kunana ni Pablo na imbag ganiti dakes. Adamit kabsat iti dua nga destinasyon nga papanan. Iti langit ken iti impyerno. Ket agyaman tayo kakabsat ta iti panangited ni Apo Dios kada tayo. Dayjay sagot iti wayawayang agpili, the freedom of choice. Ket pinili tayo kakabsat dayjay sagot iti panakisalakan ken Kristo Jesus. Narod sika ken iti siya. Iti turong tayo, apan tayo kakabsat, babaen ti parabor ni Apo Dios, ije insagananan nga pagtaengan tayo ije langit. Iti taray iti panagadal tayo kabsat. Masapul nga umununa, i-define tayo daytoy panangukom, the judgment. Mikadwa, kitain tayo ito kabsat, dagijay proseso, the processes, iti ukom. Ket iti maikatlo,
kitain tayo ito kabsat, dahil panungpalan, dagiti saan ang maisalakan. Anya iti ibaga, iti Biblia, maipanggap iti panagukom. Ni Ari Solomon kakabsat, ijay libro na iti Ecclesiastes, Kapitulo 12, versikulo 13 ken 14, na isurat, ket basahin tayo, daytoy isu iti pagbanagan iti panggap. Amin anangagan, agbuteng ka iti Diyos, ket salimet-metam, dagiti bilbilin na. Tadaytoy isu iti dagop, iti rebeng, iti tao. Tati Diyos, iyegnan to iti tunggal aramid, iti panagukom. Agraman tunggal na ilimang abanag, no isu na imbag, wenno dakes. Iti inbaga ni Apo Diyos kabsat, iti inusar na ni Ari Solomon. Amin ket sumaklang iti pangukuman ni Apo Diyos. Amin nga naaramid, nalatadman, wenno naaramid iti palimad. Sin that is done in the open, wenno sin nga naaramid iti sikreto kakabsat. Dagitoy ket mai parangarang da iti pangukuman. Adda itinbaga ni Solomon kakabsat nga pagrebengan nga aramiden iti tao. Umuna, agbuteng tayo iti Diyos. Mikadwa, tungpalen tayo, salimet-metan tayo, dagiti bilbilin na. Tikunanan ni Ari Solomon, daytoy isu iti dagok, tirebeng iti tao. Awan kakabsat iti kasasayaatan abalakad. Umuna, fear God and keep His commandment. For this is the whole duty of men. Dagop na aramid iti tao. Iti taray iti leksyon tayo kabsat. Umuna nga saludsod. Sino iti maukom? Mikadwa, kaano ang maukom digitoy nga maukom? Adda kakabsat iti duwa nga proseso iti panangukom nga inkabil iti pagleksyonan tayo. Umuna, dayjay panangukom sakbay iti yaay ni Apo Jesus. Panangukom sakbay nga umay ni Apo Jesus. Daytoy bagbagatay kabsat nga investigative judgment. Daytoy iti kunana ni Apo Diyos nga mangrugi iti balay iti Israel. Mangrugi kadagiti anak ni Apo Diyos. Tapay, masapul kakabsat nga digiti anak ni Apo Diyos ket maikat kadakwada dayjay apan nakaidarum panaka dayjay panang pabasul kakabsat iti kabusor kadagiti anak ni Apo Diyos. Isu nga iyon una nga dalusan iti balay iti Israel. Kuna nakabsat ni Juan Kapitulo 5, versikulo 25 hanggang 29. Actually ni Apo Jesus iti nang ibaga daytoy nga insurat ni Juan kakabsat. Kuna ni Apo Jesus, pudno kunak kada kayo. Umay ti oras ket adda itan. Adagiti natay mangagda iti timek ti anak ti Diyos. Ket dagiti agdengeg agbiag danto. Takas ti ama, adaken kuana met laeng ti biag, kastamet ipaay na nga iti anak, adamet ken kuana iti biag. Ket iti damet ken kuana iti kinaturay amangukom agsipod ta isu iti tao. Di kay pagsiddaawan, daytoy, tati oras dagiti amin nga adda kadigiti tanang mangagdanto titimek na. Ket rumwardan to, kadagiti nangaramid tinaimbag,
iti panagungar iti biag. Ket dagiti nagaramid iti dakes, iti panagungar ti pannaka ukom. Adda kakabsat iti masapul nga kitain tayo ditoy nga balikas ni Apo Jesus nga isumet iti inusar ni Pablo kakabsat ije surat na kadagiti kakabsat tayo Korinto. Kitain tayo ije versikulo 27. Kunana, ket inted na metlaeng kenkwana iti kinaturay amang ukom. At datoy iti ama. Inted na kadayjay anak na. Dayjay turay a mangukom. Kunana kakabsat ni Pablo ije paset amayulo tayo. Masapul at tayo amin maiparangarang iti panang pangukuman ni Kristo. The Father gives dayjay nga gundaway, dayjay nga pagrebengan, nga ukumen na dagiti tattao na imbagman uno dakas. Mamuntay ito kakabsat, madamdaman no apay nga importante daytoy nga kinapudno nga ibagat ti leksyon tayo. Nga inted iti ama ken ni Apo Jesus dayjay a kinaturay amang ukom. Who is the judge? Iti judge ket ni Apo Jesus ta inted ti ama dayjay gundaway, dayjay turay nga mangukom. Kahit ko kapsat nga idiin, I would like to stress on this. Datayo, sikaken isyak, the judgment must be a good news. Sino kada kayo kapsat iti napadasanan, iti napan, iti earthly nga pagukuman? I have tried. Actually, iti asiken parabor ni Apo Diyos. Iti inted na kakabsat iti gundaway nga siyak iti mangidalan iti trabaho na iti Northern Luzon Mission. Sakbay digitoy, there were already instances nga adda kakabsat dagiti trabahador nga apanda iti labor. So it's a court. I remember 2 instances. Saan kong ibaga digito yung trabahador because they are still working. Ket, idi napan kami kabsat ijay Department of Labor ijay Dagupan. Mas daaw da ijay arbiter. I was the executive secretary then. Ket siyak iti nakitungtong kunak Your Honor kunak daytoy in file daytoy nga kabsat mi has been settled outside your court. Iti pudnong inaramid ko kabsat idinamuak nga daytoy nga trabahador ket inpan na iti panguluwen iti misyon iti labor. I personally went to his house, talked to him and his wife, and opened dayjay anyaman kakabsat nga mapasamak. No ituloy na, of course, the church will answer. No mangabak, of course, the church will pay him. Ngem awanton iti gundaway na nga agtuloy akas trabahador, akas maysa nga pastor. Agyaman kami kabsat, agyaman that in my visit, he so delight. Isung idada kami iti arbiter, kunak, Your Honor, this case has been settled outside your court. Dinamag na kada itong when madam kunana. Ket agsipod na settlement, the court did, the labor did said, haanan nagprogreso da ito. So it was settled.
Kastoy kakabsat, apay nga good news. Daytoy nga ibaga ni Apo Jesus nga inted ti Ama dayjay turay ken kuana nga mangukom. Dayjay inbaga ni Pablo kakabsat nga datayo ket rebeng tayo nga maiparangarang iti panangukom ni Kristo. If the judge is my Savior, no iti ukom ket isu di man ang isalakan mo, no di ukom ket isu di mang ibabating ka, no di ukom ket isu di atornem. Nya pagbungam, it's a win-win situation kanya tayo kakabsat. Isu nga no, amo yun iadadal ko about the judgment, I put it in the light of the good news. Dahil iti panang kita tayo gamin kabsat no adday iti maidarom. Sila ko pagamulangan ka, da iti pulis ijerwar ti balay. Iawat da iti papel. Ni, damutin iti sumpuena. Masapol ang mapana ko na iti korte. I had so many friends. And God blessed nga I had so many friends. Iti may sa kakabsat na kapadasan mi, ada iti may sa ngagayem, imbaga na kanyak dakkel ti problema pastor. Apay, ada iti may nga somon ko kadwak digiti trabahador ko. Impakita na kanyak, dayjay naggapo iti provincial fiscal iti Tarlac. Idi nakita dayjay pirma dayjay fiscal kunak I called the name Inta. Kinita na irwar mo talugan ta Inta. So we drove na pang kami ijay Tarlac. It was almost noon time. Rumwar the provincial fiscal idi nakita na ada kamat wala na kanya. We had been acquainted because of so many friends. Idi agisurusuro ak ijay kolehiyo iti, may isang kolehiyo di Tarlac. When iskal ko na. Amok nga rumwarkan because it's lunch break. Can we talk to you for a while? Friends are friends. Wong ko na munag kami. Idi munag kami na dayjay nagapo jay opisina niyang pakita. Ano daytoy ko na. Ket ko na I come for and in between my brother and my friend. Ket inlawlawag mi. Unakit kadayjay nga gayem ko, will you please explain to fiscal daytoy na ited nga kaso. Ni-explain na. Idinawatan dia fiscal kakuna na kastoy gamtin aramit ka hanga kasta ko na. Thank you very much fiscal ko na. Anyang itaramidam. Mr. Rafanan ko na. This case will not prosper. Itinyang ko fiscal ko na kahit ko ang makita nga pirma am data nga saanin nga ag-prosper. Tano pumanaw kami, we are at peace. Nala na dya ballpen na, sign. The case did not prosper. Good news. Ngayon, there is a best news. Ijay ukom. The judge is Christ. Ijay ukom. Iti mangi abogado ken ka kabsat ko. My advocate, my mediator, my lawyer, defense lawyer. Sino? The judge. Di pa nakaabak mo? Di pa nakaabak ko? Awan. Iti mangidarom kanyam ken kanyak kabsat ko, isu dadya kayat na nga datayuket mairaman ije pannakatay ije impyerno. Isu na ni Satanas. But, the judge isu iti nangisalakan ken ka. The judge isu nangisalakan kanyak. Itatan isu iti mangibaet, mangiabogado ken ka. My heart overwhelms with joy kadaytoy kakabsat. Nga
panakaukom. Laglagipin nyo, inted ti ama, dayjay turay amangukom, kini Apo Jesus. Ket ni Apo Jesus, isu ti mangisalakan, nangisalakan, kanyam ken kanyak kabsat. Isu nga intun no kitaan tayo. Dayjay inted ni Ari Solomon kakabsat, this is the whole duty of men, ket isu tararamidam. Isu tararamidag. Umuna, we fear God. Mikadwa, we keep His commandments. Laglagipin tayo nga daytoy kakabsat adwa. Isu dayjay panangi-defined ni Apo Diyos dagiti anak na. Iti Apokalipsis 2:14, versikulo 12. Iti kunan, ket daytoy tikin na, anus dagiti sa santos. Nga salsalimut-mutanda iti bilbilin iti Diyos ken agdaanda iti pamati ni Jesus. They fear God. Tada iti pamati da. They keep the commandments. Anyan kakabsat, ragsaken tayo. Maikat dayjay panaggamak, maikat dayjay panagbuteng, adda dayjay panagpamati tayo ken Kristo Jesus nga isu iti ukom. Mikadwa nga paset, iti ukom, daytoy dayjay investigative judgment. Kaano nga mangrugi daytoy? Mangrugi daytoy kakabsat, inton no ni Apo Jesus umay na alain dagijay nga insalakan na. Dagiti sa santos at dadan jalani. Kuna nakabsat ni Pablo, iti umuna at Tesalonica 4:16-17. Tati Apo matlaeng agapunto sa dilangit, abuyugen ti ariwawa, ti timek ti arkanghel, ket iti trumpeta ti Diyos. Ket dagiti natay ken Kristo, bumangon danto nga umuna. Kalpasan na datayo asibibiyag, datayo anabati, maitayab tayo, akumuyog kadakwada, kadikiti ululep, asumabet iti Apo, iti tangatang, ket iti kasakan kanayon nga addatay ton iti Apo. Daytoy iti panakatungpal, dayjay kari ni Apo Jesus iti Juan 14:1-2-3. Umayak tumanen, ket alaen kayo, ket sa di numan nga ayan ko, ijay ti ayan nyo may. Siputan tayo daytoy kakabsat. Nga intunumay ni Apo Jesus, dagijay anatay ken Kristo. Daytoy tinadadal tayo, itinaglabas nga lawlawas, ti ipapatay, ti patay. Ngem dagitoy nga natay, iniggamanda, dayjay namnama, dayjay kari ni Apo Jesus. Kit itatanto umayin dayjay nga nagkari, ket dayjay trumpeta ti arkanghel, ket aguni, awan iti pannakabalin ti tanem, awan ti pannakabalin ni patay, nga tenglin na dayjay pinaturog ni Apo Diyos iti samit ni patay. They rested in peace. Kunana iti 14:13 kausat. Iti Apokalipsis, naginanada kadagiti bambanugda. Ket anyan nga nagtintas abuya. Kalpasan na, datayo asibibiyag. Iti bagbangan ni Pablo kabsat, during the second coming of Christ, adda dagiti sa santos nga saanda nga na padasan iti pait ken saem ni patay. Dite amuno sino ti kito. It might be you, it might be me. Ni Apo Diyos lang makammo kakabsan. Ngano tungpalen tayo dagiti bilbilin na, ket
no agbuteng taken kuana. Anyaman iti mapasama. Anyaman ti mapasama. No palubusan na tayo ni Apo Diyos nga aginana. Kadayjaya ay ni Apo Jesus. Agriing tayo. No babaan ti parabor ni Apo Jesus ket itid na day kundaway nga isukot umay ket saan tayo nga maramanan iti patay. What a thrilling experience. Ti saludsod. Anya iti mapasamak kadagiti maragdakas. Let's go back the definition ni Ari Solomon. Saan da ang nagbuteng iti Diyos, haandamet at tinungtungpal iti bilbilin na. Dito kakapsat da ibaga ni Apo Jesus, kadigitoy nga tattao. Umadayo kayo kanya, di kay amamo. Iti Apokalipsis 20 versikulo 5. Naisurat ket basahan tayo. Dagiti sabsabali, dagiti natay, saan da ang napagbiag agingga iti maturpos iti 1,000 at tatawen. Daytoy isu iti umuna apanagungar. Note, usarin tayo dayjay kuna tayo apanagungar. Resurrection. Adda iti agungar intunoy ay ni Apo Jesus. Sino digijay? Digijay nga anak na. Digijay ang naturog ken Kristo. At damat dagiti matay iti ay ni Apo Jesus. Sino digitoy? Digijay managdakes nga idi nga umay ni Apo Jesus si bibiyag da makita da dayag ni Apo Jesus, they will die seeing the glory of God. Ket dagijay anatay nga saan ang nagungar ijaya ay ni Apo Jesus. Dagitoy kakabsat dayjay ibaga iti Biblia, dagiti sabsabali kadagiti natay. Nga saan ang nagungar? Kaano dang agungar? After kalpasan iti 1,000 at tawtawen. Anya iti mapasamak kakabsat. Ken ni Satanas iti uneg iti 1,000 at tawtawen. Manen iti Apokalipsis 20 versikulo 1 ken 2 basaen tayo. Ket nakitak iti maysang anghel a bumaba manipod langit. Nga adda ken kuana day ditulbek ti mangngiweng nga abot. Ket iti dakkel akawar ti imana. Ket tiniliw na day di dragon, day di uleg a kadaanan. Isu ti Diablo ken Satanas, ket pinarautan na iti bayat iti 1,000 at tawtawen. This is a description kadayjay nga aramiden iti anghel ken ni Satanas. Anya daytoy bottomless pit. Saan kakabsat nga mangkita kadayjay abot, manggiwang-giwang nga abot, nga nadaka dyan nga to, ingga na dyan babakit, hamo nga makita. It is a circumstance nga awanen iti mabalin nga alilawin ni Satanas. Anya gamin ti trabaho ni Satanas? Mga lilaw, mangsulisog, iti tattao. Itatan, iti uneg, iti 1,000 nga tawtawen, awanen iti sulisugan, awanen ti alilawin na. Isung adda kakabsat, ijay bottomless pit. Apay nga awanen? Kasi kaganiti siya. Dagiti sa Santos, ket adda danton, babanti parabor na Apo Diyos si langit. Ket digijay nga simurot ken ni Satanas, dagiti managdadakas. Addada, amin anatay. Solo, may sana ni Satanas, dito'y lubong. Uneg, iti 1,000 at tawtawen. Ti saludsod, nga sumaruno, anya nga iti aramidem,
Anya nga iti aramidag. Anya nga iti aramiden tayo babaen ti parabor ni Apo Diyos nga datay to di langit. Ito unag ti sangaribo tawtuan. Kapitulo 4 iti kapitulo 20 versikulo 4 iti Apokalipsis na isurat basahin tayo kapsat. Ket nakita dagiti trono, ket dagiti agtugaw kadakwada, ket naitalek kadakwada iti panangukom. Sino ti judge ni Apo Jesus? Si kakanit si siya, at datay to will be part of the executive judgment. Adun to di kitag saludsod. Di kayat ni Apo Diyos kakabsat. All the inquiries, all the questions, all the doubts, ket maikat tagparang nga ni Apo Diyos is a God of mercy, and a God of love, and a God of justice. Ket intun no maibistrad, digijay anagnagan, digijay nga libro, ket ayan digiti nagnagan, digiti saan ang maisalakan. Maawatan to, digiti nasalakan, ay kasjay. And then we will say, ni Apo Diyos, iti may daydayaw. Anya iti mapasamak, kalpasan ti sangaribong tawtawen. Basahin tayo kabsat, iti Apokalipsis 21:1 hingga 3. Ket nakita iti maysa nga langit a baro, ken iti maysa a daga baro, ket daydiin mo na a langit, ket daydiin mo na a daga napalabasdan. Ket ti baybay awanen. Versikulo 2. Ket nakita ti santo a syudad ti baro a Jerusalem, a bimaba manipod langit, nga aggapu iti Diyos a naisagan akas lamay sa a novia, a naarkusan a maipaay iti nobya na. Ket nangyeg ko iti maysa dakkel at timek a naggapu iti trono nga agkunkuna, adtoy ti tabernakulo iti Diyos, adda kadagiti tattao, ket isu makipagnaed kadakwada, ket isu danto dagiti tattao na, ket ti Diyos metlaeng adda kadakwada. I will use our quarterly as an example. Daytoy kabsat dayjay baro a Jerusalem. Nakita, dahin pakita ni Apo Diyos kaniwan a bumababa. Manipod iti langit. Iti pintas na. The beauty is beyond description. Tinbagalanginan ni Juan, kas maysa a nobya a naarkusan. Nagpay tinobya na. I had been officiating marriage. And I have seen, nakita kakabsat, nga digijay nobya, na pinpintasda, ngem dayjay normal a kinapintasda. Apay, umuna, nakatrahe di budata. Mikadwa, na make-upan da. Dayjay kunana ti Biblia, na arkusan da. Agpaay laeng kadayjay nobyo. Tinobyo ni Apo Jesus. Tinobya dayjay baro nga Jerusalem nga isu iti ayan dagiti na isalakan. It was a joy. Iti unag ti syudad, there is rejoicing. Nga manyalakit din kaabsat into no bumaban daytoy baro nga Jerusalem. Mapagungar iti apagbiit dagitiyay nga saan anay salakan. Kitaan da dayjay bumababa na syudad. Ket ni Satanas, adan manen iti mabalin na nga alilawen. Iti aramiden na mapan kadigito yung katatao, urnungan na ida, tapno iti panggap da, ket alaen da. They will capture the city. Ngam kabayatan nga bumababa dayjay nga syudad. Fire will come down.
marunot dam amin, mapuuran dam amin, ti elemento maipon. Sin will be a gone story. Malpas. Sin, kunana ni Ellen White, will not happen again. Daytoy kakabsat, dayjay ibagbaga tayo nga maikadwa nga ipapatay. Ni Apo Diyos, babanti parabor na ilisinak kuma, kaday ito'y may ikadwa nga ipapatay. Tapay. Adda dayjay abogado. We had the good news. Babanti parabor na Apo Diyos, adda dayjay langit. Anya dayto'y may kadwang ipapatay kakabsat. Dagiti sabsabali, kadagiti natay sa anda, ano pa biyag? Agingga iti dinaturpos ti sangaribo tawtawen. Daytoy isuto mo na panagungar. Ket nakita ti sabali nga turong nga puraw, ket daydi nakatugaw ken kuana nga adda iti sangwana na aglawlaw iti daga ti langit, ket saan ana sarakan iti disuna. Ket nakita dagiti natay babasit ken datakken. Nattakder iti sangwanan dagiti trono, ket nabistrad ti pagbasaan, nga isu iti pagbasaan iti biyag. Ket dagiti bambanag ana isurat, kadagiti pagbasaan akas mayan nurot ti aramid na. Ket iti baybay inawat na dagiti natay, nga addaken kuana, ket nipatay ni Hades, inyawat na dagiti natay, ket adda kadakwada, ket inalunun na tunggal maysa ng mayan nurot kadagiti aramid na. Ket nipatay ken ni Hades na itapwak da iti danaw ti apoy, daytoy ti may kadwa nga ipapatay. Ti danaw ti apoy. Ket no siya sinuman ang masarakan anay surat ti pagbasaan ti biyag, may tapwak ijay danaw iti apoy. At dadya kang kantaan tayo. Is my name written there? Iti sungbat tay kuma, iti dawat tay kuma, Apo, pangaasim isurat mo, itinagan ko, iti libro, iti biyag. Anya ti masapul nga ramidan tayo, wabsa. Duwalain. Babaen, iti tulong ni Apo Diyos, agbuteng tay kenkwana. Fear God. Dayjay nga panagbuteng, dayjay nga panagrayan. Nga ited kada tayo kada di relasyon tayo kenkwana kapsa. Ited naman dayjay tarigagay. Nga tungpaling tayo dagiti bilbilin na. Taapay. Kunana ni Apo Jesus, no ay ayatindak tungpalin nyo dagiti bilbilin ko. Daytoy kakapsat, itinagasat anamnama tayo. Iti kayat ni Apo Diyos ket ited na iti baro nga biyag ken ka. Babaen ken Kristo Jesus. When mabalin kabsat kong agsagsagaba ka iti sakit itata. When uray pay di saem iti panangkita digiti ayaten nga sumina babaen ni patay. Ngem laglagipem daytoy. Idi nga inawat mo ni Apo Jesus. Anya ti kondisyon, kunana ni Apo Jesus, ti mamati ken ti mabautisan. Marcos 16:16, may salakan to. Na isuraten itinagan mo ijay libro itibiyag. Judgment, ukom, kanyam ken kanyam, maysa anaimbag alama. It's a good news. Tapay, dayjay nga advocate tayo. Dayjay a mediator tayo. Isu iti ukom. We have a win-win situation. Ni Apo Diyos ti madaydayaw. Ni Apo Diyos ti madaydayaw. Agkararag tayo kapsat. Agyaman kami ama iti leksyon nga inted mo kada kami.
Nga awan ko may tipagbutngan mi, awan pagamakan mi. Nga sumaklang kami o Diyos ita trunong anapnuan iti parabong. Tainted mo iti anak mo, iti turay nga mangukom. Ket ni Apo Jesus nga isu ti manubot mi ama. Isumot lang ti pagkamangan mi, awan ti pagbukman mi. Dawatin mi o Diyos nga bendisyonan na kami kadayto nga aldaw mo na santuan. Tasapi ko ma, tamananam mi dayjay nga ragsak, iti panagbuteng mi ken ka. Ragsak nga ited mi dayjay panagtungpal mi kadayjay bilbilin mo. Ragsak nga dadayjay namnama mi, nga iti asidegen nga tiyempo into ibon mo ti anak mo o Diyos. Umay na kaming alaen ket iyawid na kami tapagarian. Agyaman kami launay o Diyos. Itinagan na po mesos dinawat mi dikitoy. Amen. Kinamen. May salanganan kakabsat nga leksyon. God has been so good to us in the past. Kada ito nga maudi nga lawas. Agrugi iti 25 to 31. The last week, nagpintas ti adalin tayo kabsat. Ti adalin tayo maipanggap kadayjay pagtaingan nga pagawidak baban ti parador ni Apo Diyos. Ayaiten na kay ni Apo Diyos kabsat. Kit ayaiten na kayo man. Happy Sabbath again.